Lè'. Lè' Sopi. Bâ, kakè, Kasan. Iyâ, Lè'. Toju' lo, Kasan. Aduh. Ano apa, Kasan? Mè' buruna bâjâri entar kan? Saporana bhâi, Lè', sebelumma. Anu, Lè', ko' andi' parlo dâ' kakè. Parlo apa, Kasan? Yâ, terro ngènjhâm pèssè jiyâ. Ollè kakè andi'. Kèng parlo bârâmpa, Kasan? Parlo 300, Lè'. Aduh. Pas dâ' remma, Kasan. Bânnè engko' kèng ta' abhântowa. Soalla mon kakè engko' ta' rang-korang, Kasan. È bâkto engko' parlo, kakè salalu bâdâ onto' engko'. Daripada kanca sè laèn, karo dâteng mon bâdâ parlona tok, Kasan. Kapan engko' sè parlo, pas mèlang. Ta' enga' è bâkto abâ' dhibi' sè parlo dâ' engko'. Wes, Lè'. Dina, jhâ' sampè' andi' sèfat nga' jiyâ ka orèng. Jhâ' sampè' nga'-enga' kabhâghusânna kakè ka orèng. Tapè, jhâ' kaloppaè kabhâghusânna orèng jhughân kakè. Iyâ, dina ta' apa-apa. Makè ta' andi'. Dâ' remma, kèng ta' andi'. Yâ wes lah, mungkin dâ' dhiyâ. Ko' langsung molè bhâi, yâ. Iyâ, Kasan. Bâh, mè' ta' tèdung, Lè'. Enjâ', Ka'. Arèya, ghi' mocèng jhâ' 4 arè. Dâ' remma, Ka'? Ollè pèssèna? Enjâ', ghi' ta' ollè, Lè'. Padâ remma, yâ. Wes, Ka'. Kakè seger pèkkèran. Mayu tèdung bhâi, Ka'. Malem. Kakè istirahat. Èghu salako kakè tako' kasiyangan, Ka'. Iyâ, mayu, Lè'. Lè', alako apa, Lè'? Arèya, Bu, nyèram kembhâng. Bâdâ apa? Yâ, arapa, Lè', dâ' enna' ghâllu, engko' andi' parlo. Parlo apa, Bu? Lè', engko' jhâ' ngènjhâm arapa, Lè'? Ngènjhâm apa, Bu? Ngènjhâm pèssèna arapa, Lè'? Kèng ghâbây molodhân rè korang. Kakè ngènjhâm pèssè ka engko' apa jaminanna, Bu? Mon ta' kèng bâtona sè èghâbây jaminan bi' kakè. Mon ca'-ngoca' sè ra-sara ra kakè, Lè'. Mangkana dâ' remma, Bu? Mon lakar èongghu. Dhâggi' mon dâpa' ka bâktona, apa sè èbhâjârraghina? Mon ta' kèng bâtona. Alako apa bâto sè rèng engko' tang roma yâ la mantèrèng kabbhi. Mara, Lè', ngènjhâma dhiddhi' bhâinan. Kèng polana engko' rè sè kamolodhâ ta' andi', bân polana engko' kapèpèt aparo, Lè'. Saporana bhâi, Bu, mon urusan pèssè engko' lo' bisa aberri'. Dhâggi' salètaghi kakè dhâggi'ân, pas ngoca' saporana engko' lo' andi'. Iyâ, mara apa, Lè'? Apa mon ngènjhâm ka kakè, ngènjhâm ka sapa polè? Yâ tao, Bu, bânnè urusanna engko' jiyâ. Sapa yâ? Akadhi kèng bâdâ orèng dâ'. Bâdâ apa, Lè', mè' cè' rammèna? Yâ, rèya, Ka', binèna Tè Hasanah entar ngènjhâm pèssè dâ' enna'. Coba yâ apa, Bu, ngènjhâm pèssè kanna', Bu? Kènè' kè molodhâ jiyâ apa, Lè', korang. Kalèro kakè, Bu, mon ngènjhâm pèssè kanna'. Sè dinna' rè bânnè bank. Bân polèn kakè makè amolod dhâddhina arapa sè sampè' tang ta' otang. Kala' sabiyasa bâ'na. Palèng dhâggi' samarè amolod pas karè otangnga. Bhender ca'na kakè, Lè', mon amolodhân jhâ' sampè' tang ta' otang. Bân polè, Lè', engko' sè amolodhâ kaulâ karè rajina. Polana tang pèssè ro, Lè', dhiddhi'. Tako' ta' cokop sè èkabâlânjhâ'â. Bân polè, Lè', satèya bâlânjhâ'ân rang-larang kabbhi. Soalla jhâman satèya rèya, Bu', sè maotang todus sè naghiyâ. Bânnè sè aotang sè ta' andi' todus sè ta' majârâ, Bu'. Saporana bhâi, Lè', engko' jhâ' padhâghin bân sè laèn. Makè engko' rèng ta' andi', mon masalana otang jiyâ pagghun sè majâr. Mentang-mentang kakè rèng soghi, Lè', pas ca'-ngoca' cè' tèngghina. Kènga'è, Lè', dhunnyana kakè jiyâ karo kèng ngala' patoro'an dâri Pangèran. Sala la ta' èberri', kakè pakèn ngoca' ngangkar padhibi'. Iyâ la, sakalangkong ko' molè bhâinan, yâ, Lè'. Oh iyâ, Ka'. Engko' ghellâ' entar ka romana orèng kakè, Ka'. Kon sapa, Lè'? Entar kon Pendi, Jo. Ngapa entar, Sa? Nyarè ènjhâman pèssè, Ka'. Terros, dâri roma èberri'? Iyâ, mon pèssèna kalo èberri'. Mon dungèngnga, Ka', pora Allah, nyellet ka atè, Ka'. Bâh, bisa dâ' diyâ, Lè'? Iyâ, orèngnga kakè jiyâ, Ka', cè' ngomongnga. Polana abâ' rèng ta' andi', oca'na ropa cè' kecca'. Iyâ dinah, Lè', bâdâ remma, yâ, sè kèng lakar panemmona nga' jhuwa. Mon jhâ' taowa kakè ngènjhâm pèssè kassa', bi' engko' pagghun ta' kèra bâgi, Lè'. Iyâ marèna, Ka', jhâ' la kapèpèt, ngènjhâm ka sapa polè? Tao, Lè', yâ, bingung. Jhâ' ghi' ngong-bingung, Ka'. Marè ma' ta' bingung, Lè'. Sè iyâ nyarè otangan, ta' nemmo. Tao, yâ, pas dâ' remma rèya, yâ. Oh iyâ, Ka'. Oddhi ra tanya ka ghuru ngajhina kakè sè lambâ'. Dâ' remma, hokomma orèng ta' amolodhân karna kèng ta' andi'. Oh iyâ, yâ, Lè'. Ko' ghi' tanya bhâi ka tang ghuru, mungkin dâ' diyâ. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. Assalamualaikum. صلى الله على. Waalaikumsalam. Kakè, Cong. Thank you, Ustaz. Toju' ghâllu, engko' ghi' matoto sakejjhâ', yâ. صلى الله على محمد. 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 Toju', Cong. Pagghun Hasan nyamana bâ'na, yâ? Thank you, Ustaz. Aduh, pagghun ternyata ada nama. Dâ' remma padâ bârâs, yâ? Alhamdulillah, bârâs. Polè padâ bârâs. Anu, yâ, ko' cuaca kabâdâ'ân mor-nèmor. Thank you. Dâ' remma pagghun sèttong binè? Thank you, pagghun, Ustaz. Oh, pagghun sèttong. Manabi panjhennengngan pagghun sèttong rajina? Tang binè. Oke. Jhâ' sa'-kasa' ma' padâ sèttong, yâ. Lu, lu, Cong. Tung arèn lem-malem pola kèng andi' parlo ya ka sèngko'. Èngghi, Ustad. Parlo apa? Ta' langkong sabellunna, Ustad. Iyâ, iyâ, arapa? Anu, sabellunna saporana, bâ' dhibi' lo' onèng sa-abhâsa, Ustad. Iyâ, lo' arapa, Cong. Jhâ' dhâri ghellâ' engko' ngèdingngaghi acara ghellâ' kabbhi. Ngèding parbhâsana bâ'na iyâ acara gherrâ'ân bân pèkolan rowa. Maklum, Ustad, sè ghi' asakola bân ghi' ngajhina cè' nakella bâ' dhibi', Ustad. Iyâ, la biyasa kala ocol bâdân. Ghânèka, Ustad. Mongghu sampèyan kadhi napa hokomma orèng sè ta' amolodhân kèng karna kèng lo' andi'? Amolodhân rèya bânnè parkara wajib, parkara sonnat. Parkara sonnat rèya, iyâ mon èkalako èghânjhâr, iyâ mon ètingghâllaghi, enjâ' lo' èpaghânjhâr, artèna lo' èsèksa. Sonnat. Sè wajib rèya mengikuti apa sè èbhâkta bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, mon lo' bisa amolodhân palèng enjâ' ketika bulân Molod rèya, aromasa padâ bhunga. Tojjhuna orèng amolod kan di antarana mencurahkan kebahagiaan atas kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajiyâ tojjhuna orèng amolod. Bânnè tojjhuna orèng amolod jiyâ jhung-ejjhungan, kan setiap fenomena yang ada, kesannya orèng nèka jhung-ejjhungan. Wallahu a'lam. Bhunten apa jhung-ejjhunganna. Tapè mon tojjhuna orèng amolodhân kèng jhung-ejjhungan, èngghi nèka lo' kalèro. Ghi kèng lo' bhendher nèka. Lo' kalèro napa èngghi amolodhân? Lo' bhendher napa? Napa? Marghâna jhung-ejjhungan. Karna orèng amolod nèka tadâ' laèn sè èsoprè, kenapa? Nyoprè syafaat Kanjeng Nabi bân nyoprè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon lakar lo' bisa amolodhân karna kondisi pèssè lo' andi', sè nyarè otangan, kobâtèr tako' ta' angkat sè nyarè otang, lako lo' andi'. Terro lakona tèbângbung dâ' sokona. Onèng tèbângbung dâ' sokona, Cong? Lo' onèng, Ustaz. Ngakan tèdung dâ' lakona. Dhâddhi mon tanya hokomma, ya, sonnat. Sè wajib, ya, noro' apa sè bi' Kanjeng Nabi èpakon. Dhâddhi tojjhuna orèng amolodhân èngghi mengungkapkan kebahagiaan, ta, sè cè' rajâna, ya, sè palèng agung, tadâ' laèn sè èsoprè napa? Syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paghi' ketika kaulâ bân sampèyan, ya, engko' bân kakè rèya bâdâ neng alam akhèrat. Dhâddhi tadâ' bisa sè nyafa'atè kecuali Kanjeng Nabi. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Dhâddhi, apa bi' engko' alako rè saarè rè nèro Kanjeng Nabi. Atanèya, adhâghâng, dhâddhi pamimpin. La tèro Kanjeng Nabi. Rè bhâkal salamet è dhunnya kantos akhèrat. Ya, jiyâ karo bi' engko' sè bisa padâpa' ka bâ'na. Sè aslina engko' ca'na orèng, Ustaz. Ca'na engko' dhibi', ca'na bâ' cè' budhuna, Cong. Kèng pon aku ca' celleng rèya. Paka kambiyan koko la koca' ustad ca'na orèng. Mon pon bânnè ustad. Ustad apa ongghuna? Hang-rahang rowa. Ya, rèng ngatanya masalah jiyâ. Ya, palèng bâ'na terro cè' amolod teh, karna kèng la kondisina bâ'na lo' andi' sama sakalè. Ya, dinah pola kang-mangkang andi' buwâna bukol sèttong ro, apolong ka masjid. Pola sabâb sè sèttong ghellâ' jiyâ paghi' sè dhâddhi ngibâna bâ'na èsapa'adhi bi' Kanjeng Nabi. Aiyâ polè, mon bi' engko' èling-jellingngaghi nèser aslina. Bhender tojjhuna bhâghus. Sè biyasa terjadi ketika amolodhân bu'-rebbu'. Bu'-rebbu' bhâghus. Salpa orèng karena kèng napa? Mengutarakan, meluapkan kebahagiaanna. Sè ta' bhâghus, dhâ'ârân-dhâ'ârân sè talatè, sè lo' èdhâ'âr, sèngghâ mubazir. Mubazir jiyâ sè jhubâ'. Sè lo' saè. Mubazir sè lo' saè. Karena mon mubazir termasuk kancana sètan. Mangkana ca'na rèng Madhurâ, ko' èdân rèng Madhurâ, tokang ko' èdân rèng Madhurâ. Oh, ini, Ustaz. Ah, muang tompeng pas mèlè butèr. Artinya, apa nya, muang sarajâ'ân kan pas ollè sakènè'. Jadi, di tradisi semacam itu harus dirubah.